នេះគឺជា laptop ទាំងពីរដែលខ្ញុំពេញចិត្តបំផុតចេញពីក្រុមហ៊ុនទាំងពីរដែលខ្ញុំតាមដានច្រើនបំផុតដូចគ្នា video នេះខ្ញុំយកវាមកដាក់ប្រកួតគ្នាយកឈ្នះចាញ់តែម្ដងទី1 MacBook Pro 2023ស្រុកកំណើតចេញមកពីអាមេរិកហើយវាស្ថិតនៅក្រោមដំបូលផ្ទះរបស់ Apple ទី2គឺ ROG Zephyrus G16 2024ស្រុកកំណើតរបស់វាគឺមកពីតៃវ៉ាន់ហើយនៅក្រោមដំបូលផ្ទះរបស់ Asus MacBook Pro 2023នេះគឺប្រើ M2 Pro chip ហើយ Zephyrus G16 នេះគឺប្រើ AMD Ryzen AI 9 HX370 រួមនឹង GPU NVIDIA RTX 4070ដំណើរការដោយ Windows 11 23.82. laptop ទាំងពីរនេះគឺមានតម្លៃថ្លៃក្រែលដែរ MacBook Pro M2 Pro នៅពេលនេះបើតាមខ្ញុំស្មានអត់ខុសទេខ្ទង់2000ស្ដាងហើយសម្រាប់ configuration 1TB SSD ហើយចំណាយ Asus វិញគឺ $2,699 តម្លៃចេញពីក្រុមហ៊ុនបើគិតទៅតម្លៃវាមិនខុសគ្នាឆ្ងាយប្រហែលទេក៏ប៉ុន្តែកម្លាំងនិងការប្រើប្រាស់របស់វាទាំងពីរហ្នឹងគឺខុសគ្នាឆ្ងាយមែនទែនមួយខាងធ្វើការមួយមួយអត់សូវនិយាយច្រើនប៉ុន្តែមួយទៀតគឺធ្វើការលឿនប៉ុន្តែលូឡាក៏ច្រើនដែរខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាការប្រៀបធៀបនេះគឺអត់មាននរណាម្នាក់សែនជេកឲ្យខ្ញុំនិយាយលំអៀងទេខ្ញុំអត់ទទួលទេហើយវីដេអូនេះគឺខ្ញុំខ្ចី laptop ពីគេមកសម្រាប់ model Asus MacBook Pro នេះគឺខ្ញុំប្រើផ្ទាល់ខ្លួនហើយមូលហេតុដែលខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថា the final boss ឬក៏ may wrap job ហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់សម្ដៅទៅលើពពក laptop ដែលមានកម្រាស់ស្ដាងស្ដាងតែពិតគឺវាមាន laptop ដែលខ្លាំងជាងនឹងដូចជា MacBook Pro គឺមានដល់ M4 Max chip ដែលវាខ្លាំងជាងគេហើយចំពោះ Windows laptop វិញគឺមានដល់ RTX 4090ជាមួយ Intel Core Ultra ចុងក្រោយគេនឹងគឺវាខ្លាំងអូមួយទៀតគឺ Snapdragon X Elite ដែលអ្នកទាំងគ្នាទន្ទឹងរង់ចាំជាងគេនឹងអានឹងគឺខ្ញុំព្យាយាមស្វែងរកយកមក review ដែរក៏ប៉ុន្តែអត់បានអញ្ចឹងវាមាន model ដែលមានកម្លាំងលើនឹងទៀត final boss នេះគឺមិនមែនមានន័យថាអ្វីគ្រប់យ៉ាងគឺខ្លាំងត្រឹម2 model ហ្នឹងទេនេះគឺជាវីដេអូគោលដែលអ្នកទាំងគ្នាយកលទ្ធផលនេះទៅអាចទៅប៉ាន់ស្មានវាតម្លៃទៅលើ laptop model ផ្សេងទៀតបានចេញដំណើរមុនគេគឺនិយាយពីតួខ្លួន laptop ទាំងពីរនេះរូបរាង material គុណភាពផលិតនៅខាងក្រៅហ្នឹងគឺខ្ញុំនិយាយសរុបចូលគ្នាតែម្ដង MacBook Pro គឺវាឈ្នះសឹងតែគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់វាអត់ចម្លែកទេអ្នកទាំងគ្នាដឹងហើយថា laptop ទាំងអស់គឺដើរពីក្រោយ Apple សម្រាប់ការ design material របស់ Zephyrus នេះគឺគេប្រើ CNC អាលុយមីញ៉ូមហើយ MacBook Pro គឺប្រើ 100% recycle អាលុយមីញ៉ូមខ្ញុំអត់ដឹងសំបីតែ 1% ថាពីរហ្នឹងមួយណាធន់ជាងមួយណាមួយណាមាំជាងមួយណាក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយថា MacBook Pro ល្អជាងត្រង់ material ហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាកលិចទៅមើលការកាត់តម្រឹមនិងការបិទបញ្ចិត laptop ទាំងមូលនេះគឺ MacBook វាធ្វើបានប្រណិតជាង Zephyrus G16 ទោះបីជាអ្នកទាំងគ្នាកាន់ប្រើយ៉ាងម៉េចក៏វាហាប់ណែនជាងហើយពេលលើកចុះលើកឡើងអីគឺវាមានរូបរាង premium ជាងបន្តិចទៀតប៉ុន្តែចំណុចមួយដែល Zephyrus G16 វាឈ្នះនោះគឺការ design រូបរាងដែលស្ដើងហើយមានទម្ងន់ស្រាលជាងអញ្ចឹងសម្រាប់ model 16 inch ដូចគ្នា Zephyrus គឺស្ដើងហើយស្រាលជាងសម្រាប់ laptop ទាំងពីរនេះ Windows laptop គឺតម្រូវការវាគឺខ្យល់ចិនចូលអញ្ចឹងវាតែងតែមានរុនខ្យល់ជាច្រើនមិនថានៅបាតក្រោមឬក៏ផ្នែកចំហៀងនៃតួខ្លួនទេអញ្ចឹងឱកាសនៃការដែលធូលីចូលបន្តិចដីចូលគឺវាមានច្រើនមួយទៀតគឺទឹកខ្ទាតចូលហ្នឹងក៏អាចមានដែរសម្រាប់ MacBook Pro វិញគឺវាបិទជិតឈឹងតែម្ដងនៅផ្នែកបាតខាងក្រោមវាក៏មានរុនខ្យល់ដែរប៉ុន្តែវាមានតិចតួចបំផុតរុនហ្នឹងហើយខ្ញុំគិតថាអ្នកទាំងគ្នាមិនគួរបារម្ភសម្រាប់ផ្នែកនេះទេតែយ៉ាងណាក៏ដោយបើសិនជាអ្នកទាំងគ្នាធីប MacBook Pro ចោលរូបរាងរបស់ Asus Zephyrus G16 ខ្ញុំនៅតែនិយាយដដែលគ្រប់វីដេអូគឺជារូបរាងដែលខ្ញុំពេញចិត្តខ្លាំងបំផុតសម្រាប់ Windows laptop ទាំងអស់វាគឺជាជម្រើសទី1សម្រាប់ខ្ញុំតកូល Zephyrus ហើយបើនិយាយពីភាពធន់វិញខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់បន្តិចកន្លែងនេះគឺជាចំណុចដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់អ្នកទាំងគ្នាថាគ្មានណាម្នាក់ដឹងថា laptop មួយណាធន់ជាងមួយណាទេបើសិនជាម្នាក់នោះគាត់អត់ប្រើគ្រប់ model ទាំងអស់នោះអ្នកទាំងគ្នាក៏លេចទៅមើលការ post នៅលើ social media ក៏លេចទៅមើលការនិយាយតគ្នាអ្នកទាំងគ្នាប្រកាសជាលឺអ្នកខ្លះគាត់ថា MSI ល្អជាង Asus អ្នកខ្លះគាត់ថា Asus ធន់ជាង MSI អ្នកខ្លះគាត់ថា MacBook Pro ឆាប់របកទឹកថ្នាំឆាប់កពិតឆាប់អីចឹងទៅប៉ុន្តែមតិទាំងអស់នោះគឺសុទ្ធតែជាអ្នកដែលគាត់ប្រើមួយ model ឬក៏ពីរ model អញ្ចឹងបើគាត់ប្រើ model ណាហើយដល់ពេលដែលគាត់ប្រើទៅវាខូចឬក៏បែកបាក់ឬក៏រលុងអីកន្លែងណាមួយគាត់ថា brand នឹងអន់តែម្ដងអញ្ចឹងនេះគឺជាចំណុចមួយដែលខ្ញុំគិតថាអ្នកទាំងគ្នាគួរតែពិចារណាឡើងវិញសិនមុននឹងជឿទៅលើមតិដែលគេ post មួយមួយហ្នឹងសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់គឺខ្ញុំអត់និយាយទេថាមួយណាធន់ជាងមួយណាវាអាស្រ័យទៅលើការប្រើប្រាស់របស់យើងម្នាក់ៗទាំងស្រុងតែម្ដងខ្ញុំយល់នៅពេលដែលអ្នកទាំងគ្នាបិទបើក laptop ទៅ
អ្នកនរគ្នាគួរតែកលិចទៅមើលតិចរបស់ laptop ហ្នឹងថាតើ mechanic របស់គេហ្នឹងគេធ្វើជាលក្ខណៈបែបម៉េចបើសិនជាចិញ្ចឹងមកខ្លាំងអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាគួរតែប្រើធ្នូវាបន្តិចហើយបើសិនជាធ្វើមកហាប់ណែនល្អអញ្ចឹងបាត់បើកទៅគឺយើងអត់សូវភ័យព្រួយប្រហែលទេតែយ៉ាងណាក៏ដោយ laptop គឺប្រកបជាតម្រូវឲ្យយើងនឹងប្រើធ្នូដៃជាងពពុះទូរស័ព្ទឬក៏ tablet ដោយសារវាមិនមែនជារបស់មួយដែលយើងត្រូវទង្គិចវាច្រើនដងទេអូខេចូលមកដល់ការប្រៀបធៀប keyboard MacBook អត់មានភ្លើង RGB ទេសម្រាប់ keyboard ប៉ុន្តែការ typing G16 គឺនៅក្រោមវាបន្តិចក្រោមត្រង់ថានៅពេលដែលចុចហើយ key រលាស់មកវិញនឹងគឺវាធ្វើឲ្យខ្ញុំពិបាកពណ៌នាប្រាប់អ្នកទាំងគ្នាដែរក៏ប៉ុន្តែការ typing នៅលើ MacBook Pro គឺវា switching មានន័យថា key រលាស់មកនឹងគឺវាត្រូវជាមួយនឹងដៃធ្វើឲ្យអារម្មណ៍ typing អត់សូវធុញអត់សូវតឹងចិត្តទេកន្លែងហ្នឹងក៏អាចថាទម្លាប់ទៅលើការ typing របស់មនុស្សម្នាក់ៗដែរតែសម្រាប់ខ្ញុំ OG Zephyrus G16 គឺវានៅក្រោម MacBook Pro នេះ 20% touchpad ក៏ដូចគ្នាដែរ MacBook គឺនៅតែជាស្ដាច់ touchpad ដដែលបើមិនជឿខ្ញុំទេគឺអ្នកទាំងគ្នាអាចប្រមូលអ្នកដែលប្រើ gaming laptop ហ្នឹងកាត់វីដេអូដែលប្រើ touchpad សុទ្ធកុំប្រើ mouse កាត់មួយស្មើអ្នកណាកាត់វីដេអូបានលឿនជាងការអូសទៅមកការប្រើម្រាមដៃច្រើនដំណើរគ្នាការសង្កត់ហើយអូសគឺវាមិនទាន់មានគូប្រជែងឡើយទេធ្លាប់ឃើញមានវីដេអូដែលគេនិយាយពីពពក laptop ចេញពី Microsoft អីមកឃើញ touchpad ធំៗល្អហើយការ touch ជាអីមានការ improve ច្រើនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ tip ចោលដោយសារតែបើអ្នកទាំងគ្នាចង់រកទិញក៏ពិបាករកដែរនៅប្រទេសយើងផ្នែក speaker អ្នកទាំងគ្នាអាចស្ដាប់ដោយខ្លួនឯងបានហើយក្នុងនោះគឺខ្ញុំប្រើ microphone 32 bit float recording អញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាអាចទទួលគុណភាពសំឡេងដែលចេញពី microphone ខ្ញុំទៅនឹងគឺគ្រប់គ្រាន់ហើយសម្រាប់ការថ្លឹងថ្លែងការពិត Zephyrus G16 គឺវាពិតជាភ្នាក់ផ្អើលសម្រាប់ខ្ញុំដែរនៅពេលដែលវា upgrade level speaker នេះឡើងមកដល់ MacBook Pro ដែរហ្នឹងហើយគ្រាន់តែថាកម្រិតនៃការបញ្ចេញសំឡេងវានៅក្រោម MacBook Pro បន្តិចបន្តួចនៅលើផ្នែកធាក់បាសមួយនេះគឺវាធាក់ខ្លាំងជាងហើយជាពិសេសការដែលបញ្ចេញសំឡេងច្បាស់ឬក៏ high resolution sound នេះ MacBook Pro គឺវាធ្វើបានល្អជាងប៉ុន្តែខុសគ្នាឆ្ងាយទេបើធៀបទៅ Zephyrus ចំនួនមុនបានខុសគ្នាឆ្ងាយ webcam ខ្ញុំអត់មាន footage ដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងគ្នាបានឃើញទេក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំបានតេសគឺខ្ញុំតេសរួចរាល់ហើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ពី video review Zephyrus G16 អញ្ចឹងគឺខ្ញុំផ្លិច copy footage webcam ហ្នឹងចូលមកក្នុង laptop ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំអាចបញ្ជាក់បាន webcam របស់ laptop ទាំងពីរនេះគឺអត់មានមួយណាឈ្នះមួយណាចាញ់ទេវាប្រែប្រួលទៅតាមកលៈទេសៈនិងពន្លឺមានន័យថាកន្លែងខ្លះគឺ MacBook ឃើញស្លេកជាងខ្លះខ្លះទៀត MacBook ឃើញច្បាស់ជាងអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យវាស្មើគ្នាទាំងពីរតែម្ដងកាលពីមុនខ្ញុំរិះគន់រហូតសម្រាប់ gaming laptop ដែលប្រើ micro SD card មិនប្រើ SD card អាធំនឹងលើកនេះគឺ Asus Zephyrus G16 ដាក់មកពេញតែម្ដងសំខាន់គឺជាប្រភេទល្បឿនលឿនថែមទៀត Zephyrus G16 គឺមានល្បឿន copy ចេញពី SD card UHS-II នោះលឿនជាង MacBook Pro ហើយសំខាន់ជាងគេគឺការដែល download ភ្លាម Asus គឺស្គាល់មុនMacBook Pro គឺរៀង delay ក្រៅពីហ្នឹង USB port គឺ Asus គឺជាអ្នកឈ្នះដោយសារអី MacBook Pro អត់មាន USB Type A គំថា USB Type A គឺជា port មួយដែលហួសសម័យវាអត់តាន់ហួសតាទេហើយវាគឺជា port ដែលត្រូវការចាំបាច់បំផុតបើពិសោធន៍ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំប្រើ MacBook Pro អត់មាន USB Type A នេះវាពិបាកខ្លាំងមែនទែននៅពេលដែលខ្ញុំចង់ connect mouse ម្ដងwireless mouse នៅពេលនេះមាន mouse ខ្លះប្រើ Bluetooth ហើយខ្លះប្រើ wireless dongleហើយខ្លះប្រើទាំងពីរក៏ប៉ុន្តែអ្នកទាំងនេះត្រូវចាំថាបើសិនជាយើង connect mouse ដោយប្រើ bluetooth មកកាន់ computer របស់យើង polling rate របស់វាគឺ load អត់លើ 100Hz ទេយ៉ាងណាក៏ដោយវានៅមានប្រភេទ device ផ្សេងទៀតដែលប្រើ USB type A អាមួយនេះគឺអត់មានគឺខ្ញុំត្រូវការ dot adapter បន្ថែមចំណុចដែល MacBook Pro វាល្អជាង Asus Zephyrus G16 គឺមានតែមួយទេគឺ port សាកថ្មអានេះគឺប្រើ MagSafe ហើយ MagSafe របស់វាឆក់ល្អលឿនល្អហើយមួយទៀតយើងអត់ភ័យនៅពេលដែលយើងកត្រាក់ខ្សែចេញពី laptop ទេអញ្ចឹងសរុបទាំងអស់ទៅ connectivity ទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុង laptop ទាំងពីរនេះគឺ Asus Zephyrus G16 ជាអ្នកឈ្នះផ្នែកធំមួយនៅក្នុង laptop ទាំងពីរនេះគឺអេក្រង់សំទោសបើសិនជាខ្ញុំនិយាយត្រង់ laptop ទាំងពីរនេះអេក្រង់ទាំងពីរនេះខ្ញុំអត់អាចនិយាយមួយណាឈ្នះបានទេបើទោះបីជា Asus
ប្រើដល់ OLED 240Hz ក៏ដោយ Color Profile វាគ្រាន់តែជា software ដែល tweak នៃការបញ្ចេញពណ៌មកទេប៉ុន្តែអេក្រង់ទាំងមូលដែលរោងចក្រទាំងពីរនឹងផលិតមក MacBook Pro គឺវាបញ្ចេញពណ៌មកបានសុក្រិត mod និង bit color របស់វាគឺច្បាស់ល្អជាងខ្ញុំជឿខ្ញុំអ្នកនរគ្នាអាចទៅមើលផ្ទាល់ខ្លួនឯងថាតើអេក្រង់របស់ Zephyrus G16 និងអេក្រង់របស់ MacBook Pro មួយណាមានពណ៌ល្អជាងបើនិយាយពីពណ៌ដិតគឺវាដិតដូចគ្នាហើយប៉ុន្តែ bit depth មានន័យថាកម្រិត detail របស់ color មួយមួយMacBook Pro នេះគឺវានៅតែធ្វើបានល្អជាងអានេះគឺជារឿងមួយដែលយើងគួរតែស្ងើចសរសើរ Apple គឺគេសុខចិត្តអត់យកអេក្រង់ OLED មកដាក់ទេគេប្រើអេក្រង់ LCD នេះប៉ុន្តែគេជំរុញឲ្យ engineer ច្នៃអេក្រង់នឹងឲ្យធ្វើបានដល់កម្រិត OLED ដែរកំពុងថាខ្ញុំខុសអេក្រង់ទាំងពីរនេះបើនិយាយពីកម្រិត contrast ratio ឬក៏ពេលដែលអ្នកទាំងគ្នាមើលវីដេអូកន្លែងងងឹតខ្លាំង Yes Asus គឺប្រកាសជាបញ្ចេញកម្រិតពណ៌ឬក៏កម្រិតពន្លឺកន្លែងហ្នឹងបានល្អជាងសម្រាប់អេក្រង់នេះមានតែជា LCD អញ្ចឹងបើសិនជាពិនិត្យឲ្យខ្លាំងទៅការដែលបញ្ចេញកន្លែងងងឹតពណ៌ខ្មៅហ្នឹង Asus គឺធ្វើបានល្អជាងអញ្ចឹងសុខថាអេក្រង់ទាំងពីរនេះវា affect អ្វីទៅលើអ្នកដែលគាត់ចូលទៅប្រើគ្មានទេខ្ញុំគិតថាអត់មានទេដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងអេក្រង់ទាំងពីរនេះបញ្ចេញពណ៌បានសុក្រឹតដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលវាធ្វើបានល្អសម្រាប់ MacBook Pro គឺ color bit depth គ្រាន់តែថាអ្នកទាំងគ្នាកុំភ្លេចបើសិនជាចង់លេងហ្គេមអេក្រង់ 240Hz នេះគឺជាជម្រើសដ៏ល្អបំផុតអូខេឥឡូវចូលមកដល់ performance ជាចំណុចដៅកគុកដែលអ្នកទាំងគ្នាទន្ទឹងរង់ចាំជាងគេកម្មវិធីទី1ដែលខ្ញុំត្រូវប្រៀបធៀបនោះគឺ DaVinci Resolve ជាកម្មវិធីកាត់វីដេអូដែលខ្ញុំប្រើរាល់ថ្ងៃ M2 Pro គឺមាន Neural Engine ព្រមទាំង Media Engine សម្រាប់ការជួយក្នុងការងារកាត់វីដេអូនឹងAMD ក៏មានខ្លះដែរតែភាគច្រើនគឺ DaVinci ស្រូបកម្លាំងចេញពី GPU Nvidia មកទាំងពេលដែលយើង playback និង render ដើម្បីយុទ្ធធរខ្ញុំប្រើកម្មវិធី DaVinci Resolve Studio ប្រើ license ទាំងពីរម៉ាស៊ីនតែម្ដងក្នុង project ហ្នឹងគឺខ្ញុំ test ដោយអត់មានប្រើ proxy ទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាកុំភ្លេចមើលផងអ្នកដែលគាត់ប្រើ DaVinci ហើយប្រៀបធៀបម៉ាស៊ីនហ្នឹងកុំភ្លេចមើលកន្លែង proxy ផងបើគាត់ playback ទៅឃើញថា smooth ល្អប៉ុន្តែគាត់ប្រើ proxy render ចប់ហើយហ្នឹងអាហ្នឹងគឺអត់មានន័យអីទេអញ្ចឹងខ្ញុំ delete render cache ចេញទាំងអស់ហើយខ្ញុំធ្វើការ render ដោយអត់មានប្រើ proxy នៅក្នុង project ដែលខ្ញុំធ្វើការ test ហ្នឹងគឺមាន graphic ដាក់នៅលើ video ខ្លះមាន effect មួយចំនួនហើយ video គឺកម្រិត 4K ដូចគ្នាទាំងពីរនិយាយរួម project ហ្នឹងគឺខ្ញុំ clone ទាំងពីរស្មើគ្នាអត់មានមួយណាលើមួយណាទេសម្រាប់ MacBook គឺខ្ញុំអត់មានធ្វើអីច្រើនទេគ្រាន់តែ Dot Adapter គឺវានឹងចាក់ចែងហើយតែសម្រាប់ Asus វិញមុននឹងខ្ញុំធ្វើការកាត់វីដេអូគឺខ្ញុំត្រូវប្រើកំណត់ច្នៃប្រឌិតបន្តិចគឺច្នៃកម្លាំងម៉ាស៊ីនរបស់វាឲ្យស្ថិតនៅក្នុង level ខ្ពស់មួយដែលខ្ញុំអាចប្រើបានហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំរើស Graphic Mode ទៅកាន់ Performance Mode សម្រាប់ Asus នៅពេលដែល Export Video 8264កម្រិត 4K ដែលជា Preset តែមួយដូចគ្នាហ្នឹងពេល Render គឺខ្ញុំ Dot Adapter ទាំងពីរ MacBook Pro M2 Pro Export ប្រើពេល6នាទី28វិនាទីចំណែក Zephyrus G16 វិញគឺប្រើពេលត្រឹមតែ2នាទី40វិនាទីវ៉ាវកន្លែងនេះ Nvidia RTX 4070សម្រាប់ DaVinci Resolve ចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ MacBook Pro ថាគ្មានគីឡូទេបើទោះបីជា Asus ដក Adapter ដុំសាកហ្នឹងចេញមកក៏វានៅតែលឿនជាង MacBook Pro ដែរគ្រាន់តែថាអ្វីដែលវាត្រប់ performance ហ្នឹងគឺវាត្រប់ខ្លាំង Zephyrus G16 ប្រើពេល5នាទី45វិនាទីគឺវាខុសគ្នាជិត3ដងបើសិនជាយើងអត់ដោតដុំសាកចូលទៅទេចំណែក MacBook Pro វិញគឺអត់មានខុសគ្នាសូម្បីបន្តិចបាទទោះបីជាអ្នកទាំងគ្នាដោតដុំសាក់ក៏ដោយមិនដោតដុំសាក់ក៏ដោយ6នាទី20វិនាទីជាងដដែលខ្ញុំ render ទៅមកទាំងពីរ laptop នឹងច្រើនដងហើយហើយនេះជាលទ្ធផលមួយដែលខ្ញុំយកជាការខ្ញុំពិនិត្យក្រែងលោមានកំហុសណាមួយក៏ប៉ុន្តែវានៅតែចេញលទ្ធផលមកដដែលប៉ុន្តែសម្រាប់សម្លេងកង្ហាវិញ MacBook Pro គឺអត់មានលឺសម្លេងកង្ហាទេបាទទោះបីជាវាប្រើ GPU ឡើងដល់ 90% ជាងក៏ដោយនៅពេលដែល render Asus Zephyrus G16 គឺវាលោតកង្ហាមកខ្លាំងតែបើទោះបីជាប្រើកង្ហាយ៉ាងម៉េចក៏ដោយខ្ញុំនៅតែឲ្យ Asus Zephyrus G16 ខ្លាំងជាង MacBook Pro សម្រាប់ការកាត់វីដេអូនិយាយរួមទៅកម្មវិធីកាត់វីដេអូ Zephyrus G16 គឺជាអ្នកឈ្នះបើទោះបីជា Adobe Premiere Pro ជាកម្មវិធីដែលប្រើ CPU ច្រើនជាង GPU ក៏ដោយ
khi mà đăng thang cái update mà đo bên đi cái pra CPU của màn phía rồi GPU của màn phía rồi thế là bên đá cắt tỏ phần tái khi mà tại ao chấm rớt từ lưu giờ phải chỉ đọc vào mùi đồ này đời xa tại CPU rồi bỏ AMD có vì lo chiếng CPU đang miên được không M2 Pro này đời xa tại nhóm trả chân vì Premiere Pro mà chẳng ai hỏi nhưng chẳng nhóm ọt tại hai nhà tộc liên bản khởi thì có phần tái nó phải được nhóm pra OOG sẽ phải chỉ đọc prám vì bọn mặt phải bí bên nút cực nhóm là pra Premiere Pro cắt video nữa lời nó phải được nhóm tại cầm lắng bảo vía hơi mà tại cầm lắng MacBook Pro trong khi thay vì bảo đồng xong khi nể hay cả nó CPU nâng GPU nơi cầm rất môi đại tiệp nữa lời tầm rõm tại một đó ASUS sẽ phải chỉ đọc một mối tỷ bọn phải tiết trong cách thay vì nơi tại chơi chấm được đó là ô chiên MacBook Pro xâm rạp cả cắt video đó đây cả lại nâng cứ tiện tông thật nâng lỡ bươn khi em dây tay lỡ bươn để hai bằng dây vì ca cắt đại bà thơ ấy nhẹ tỏ đi chấm sẽ đọc nơi phê để khi em bình chân mà tệ như bò màu xâm rạp cắt tay bằng top cứ Adobe Photoshop cứ khi em thuê ca import file raw rồi bỏ camera Sony edit hay export chia JPEG chấm nôn mà phải sản lập nó nâng cứ ASUS sẽ phải chỉ đọc một mối bà phê import file raw rồi dạy bà phải mối vị nửa tí MacBook Pro prapel trăm tay đọc trăm vị nửa tí thì hai đọc bà export chanh máu chỉ đọc bà mối cứ prapel mà phải vị nửa tí MacBook Pro prapel đọc bà mấy vị nửa tí và tác khóc nha tích tôi tệ bà mang vị nửa tí thì ọt chả ràng thì còn là tha Photoshop cứ khi nhầm ao MacBook Pro hỏi để xa tài mối cứ vì miên ASD đó lướt hay càng nghe single call bạp nắng M2 Pro chip cứ vì miên chấm liên tài lược phần nâng khăn chinh AMD chẳng cả lấy mơ là bươn rít nâng rise speed bỏ ASD bằng tích MacBook Pro cứ bảm môi bọn mê cả bài chiếng nâng bảm bì bọn mê cả bài chiếng xâm rạp cả rít nâng rai chi đó bảm môi cứ bàn trầm buôn bọn nâng bảy bọn xâm rạp cả tết tờ lơ gaming nhưng mà trong bạch tết thế ổ chi giờ phải chi đó bảm môi chứ nè automatic nâng ngày vi miên game đài optimize tờ lơ mẹ của ai đá cầu bằng tay vi miên tạch tụi khăn bằng tên hai nẹ to lên đài cho chất tiên game và khót chia cầm toàn à cái lệ mà vừa MacBook bên này ASUS sẽ phải chi đó bảm môi khi mang tết mò về rủi ro hai nửa video review bánh đại vì ai ở khi nhầm prao bằng môi máu xâm rập cả bằng ekran sắp tầm đó bán hai thông báo là sau một phẩy phía đoàn tiệt MacBook Pro này có khi nhầm do màu tệ thông báo chẳng được khi nhầm đá ở đó khó khăn tệ khi nhầm bằng phần lưu ekran học sắp phía đoàn nâng bằng speaker 20 phía đoàn thê cho rõ hột đồng bóng cứ khi nhầm chặn video YouTube playback nâng pi màu cho khi nhầm vì sợ thông báo bằng bầy phía đoàn và tạo mặt tiết prao Photoshop 30 nét tí cho mỗi cả cắt phá rõ nâng hay khi nhầm bằng Google Chrome scroll Facebook và dạp về pi màu cho bằng thèm dễ đúng tới cứ đôi tận năng cao tết mò xâm lập ASUS sẽ phải chịu đọc bằng mối đài trong cái kết cứ khi nhầm chạm video offline dạy về pi màu một thời tiết sở đọc này cao ra của mối màu nâng cứ viên trong này thông mô tâm tài mà phải trăm phía rồi tế bản thân phải trăm phía rồi này khi nhầm mặt trăng này tạo ra dơ tật côn chạy tế rừng thông mô xong người ta cầm vô phía rồi đài ọc bằng bằng nâng tật côn chạy vô chỉ lật phò sở đọc tâm đồn chấm nốt này cao thật phía rồi thông mô cứ viên ập tiền tọt tế đồng bây đơn chứ bác miên tật khi nhầm ra ở bếp nâng mà đoàn tại pi đoàn tiết chọn đăng thàm rồi phía rồi đó bỏ MacBook Pro này cứ vía su ban bằng màn đo xâm rạp cả tay bạp nâng phần thay vì hot khẳng bệnh chẳng khi nhầm cho ngài nhạc thọc đi mơ khuyên bạp này mình ASUS sẽ phải chi đo bằng mối pra thơm mô 80 phía rồi xâm rạp cả pra phần nâng hay MacBook Pro pra thơm mô 75 phía rồi chẳng MacBook Pro cứ ai pra ban đo từ 7 đó bà thiếp từ OG sẽ phải chi đo bằng mối hả nâng cứ dưng con trai xa mạnh hay bà xanh chia thơm mô bỏ MacBook Pro này cứ vía thật tam rồi biếp nâng rõ hột mình đây thay vì thề chẳng mà con trai tới mỗi nít cứ ai pra ban đọc bằng bấy máu xâm rạp cả bạc của lưỡi ekran chộp bà xanh chỉ vì ọt lẹ màu thề tế cứ vì nồng minh lật hợp xề bằng tay khi em đây thật thế vì phương ban bấy đông đòn đài để xa ấy phía rồi thơ mô sở rộp rồi bỏ MacBook Pro đi cứ nửa sọ tầm tay bài sắp rằm phía rồi thì mần mến mà nói phía rồi thì ổ chi sẽ phát chi đọc là mỗi cứ thơ mô bị thơ mây để xa vì tập tệ chân đài tế mà đều nâng chẳng phần này thơ mô MacBook Pro đi nơi tài chân nhạc đạch đọt đài mà tại cho bao bọc nhóm riêng về anh đáy để xa tại laptop đi đi cứ chỉ laptop đang bên đồng lại thay hai nẹ tính gọt và gọt chìa bị chà nà về anh chân ngài sẽ phải chỉ đọc là mỗi chân nhạc tới lời cầm lắng game nâng ca nghe complex xanh xanh tiết MacBook Pro chân nhạc tới lời tham một bộ thamó ca nghe mình sẽ thuôn kháng trong Photoshop Illustrator chữ đàm hai chi phần xét nếp bê để răn màn pra đồng xạ performance bỏ biết cứ ọt thay lẹ tì hai phần này một tôi khuôn bánh MacBook Pro chân nhạc chân nhạc tới lời ca design phiệt hấp nén hay sẽ phải chỉ đọc bằng mũi biết nói crom ta bản thân tôi tệ chẳng nhà tao này ai pin chất lơ rụp riêng bán để ra tại pi nó mình khó khăn chân tế xâm lập rụp riêng nâng này càng cao ở bài đặc sâm khăn do bao là một nhóm cứ từ lơ performance cam vị thi cắt video đôi chút nhóm pra DaVinci Resolve này cứ viết trình trụ cầm láng tranh pi GPU màu khăn bằng phật bản nhà tao này chọn ban là bơn lươn
thôi cả lướt hay render màu còn lớn RTX sai chất đó bỏ ASUS bất chứa khăn mèn còn ta tận tâm là ca tôi ban là bươn lươn khăn nâng nè tỏa nơi có trời bắt đo cầm lăng tham một bộ lời về nâng có khăn nữa kia mân ai pra đòi ọt miền đồng xã bản tê và sẵn dưới nè tỏa nơi pra ọt miền đồng xã xâm lập bê để cắt video nâng mình đây thằng cắt video nâng lơ thơm mò tạm đó nè tỏa nơi nâng thơ lẹ là bươn khó khăn nha bây đòn hay xâm lập ca cắt nâng lơ thơm mò thơm mò nè tỏa nơi bàn dù tê xâm lập MacBook Pro bình bà tốt bây chỉ nè đọt adapter được còn đọt adapter vì nơi tài miên performance đôi khi đọt đài ai khóc như tay bằng tích tôi xong rồi tha mình chăm bạch như vậy hai mũi tích nó phải để nẹ tọc để cắt một lửa thơm mô MacBook Pro vì ai cho nẹ tọc để cắt bàn dù mình mèn khóc tích tôi tế xong rồi thẳng bộ thơm mô trong nước nẹ tọc để cũng cho được xong rồi chip M2 Pro này vì tôi ca cầm lăng vặt tích bằng phót nó phải để pra cầm vị thi đọc hình xí rì rớt rồi có pra cầm lăng CPU, GPU khăn khăn năng trong này ai AMD này cứ vì tôi ca thăm một bộ tràn vặt nơi không phải để dừng render được gọi playback nơi phải để cắt video. Bạn ta bắt nẹ tọc nha dục ASUS ZFIRUS chỉ đọc mỗi tay cái cà phê nẹ tọc nha bạc Google Chrome mở YouTube pra cam bởi thi Office đôi chìa và phụ Microsoft ấy chỉ đám nẹ tọc nha bắt chìa tự tốt bằng bắt bí sọt pra 4 tới pra máu nơi không laptop này vì thua bằng lõ xâm rập chip AMD nơi phải nè hãy biết được tự lọc mọc tiền vẫn cứ nẹ tỏa khi ai link game xì sạch hot chiếm bàn cho mùi refresh rate 240Hz MacBook Pro bật nạc cứ vì thuê ai nẹ tỏa khi click ngay bì game và dần cho nẹ tỏa khi bà viê xâm rắp cầm đáy laptop thằng pin vẫn bà tôi bây chìa nhóm cắt video bay buồn màu chọp khi nè dạng ná có vì ọt cái đáy đáy xâm rắp MacBook Pro bần tay số thà bần ná đáy kì hai thật cái đáy bần ná đáy kì hai thật ọt cái đáy còn đang laptop cứ mình men dùng tin software do mọi install hay dùng cái lấy tầm của màn ông xa xe và màn ông xa xe dùng cái thay vì cái đầu được còn cái đầu thì nó cứ chia cầm rất sẽ tốt hợp hiếp đài vô tranh bị sensor đài miên được không này xem xe kia đâu chỉ chip motherboard được có thơm cho đàm chắc mà đẹp tóc này cái lấy tầm video bỏ được tế hay kiện đã cầm đầu và màn ông xa xe nó cứ chia cầm đầu để tranh bị sensor được bỏ chip mình men chia cầm đầu laptop thằng mũ thì hai mũi tiết bởi kê pra camera đầm bay vô tông sẽ tốt hợp hiếp trong ngày nữa cái này nè, có chứ cái này mới để nẹ tỏa khá trời cực đài camera để kê vô tông nó cứ kê vô tờ lơ này để phít sẽ tỏa nạp hiệp chẳng là không camera nó cứ bị mình cái này tốt mũi có bị lốt cầm đài nó bằng lúc đài mình đây thà tu luôn laptop tổng mũi bởi kịp banh trong cái này nè để biết cái đau khăn một phút nó cứ biết nâng lốt bằng lúc này chẳng mà mình đây thà sai sập làm pi hay sập ông xa xe nó bị bình laptop nó mến thế cứ biết nơi tại một đông cái này chip nâng ô tô thay camera khi bỏ tới khơi hạ sập ông xa xe nên là các bà chip robot MacBook Pro chọn phần này một cái cầm hai nhà tao thấy cái tháp bạc hàng cầm ấy hạ sập ông xa xe đá hình chứng bên đây tham tập đặt nên là nó cứ viên ring hút ở hải cái này cứ không khơi thà bên này vô cho lòng cho đàn của xong đài khi ra MacBook Pro M2 Pro này to đời khi nhầm miền pe lúc cứ cắt video đặt nên là plus coi được pet cả lòng mẹ để dạy pi màu khi nhầm cắt video phải nhập cứ viên ở miền đài ở khi nhầm rụp khàn chất tỉ vì cái đá con ấn là bê đà nơi khẳng cái đá nè tỏa đá ấy nơi cái này nó cứ ăn miên mà xin được chạy thế chẳng nơi bát cái đá ấy cứ vía bật chân cầm đá mà ấn ấn bằng tay vì ăn miên rụp khàn thì khem bạ thuê ca rồi có miệt thật cái đá khẳng đỏ thật lạ rồi liệu sẽ bày ý cứ ăn miên tỉ vì hạ bê đôi chân nè tỏa thì căn tù sắc lên game chẳng đài nó cứ khem pra to mà anh khem tầm mơ kê lư kê tha hay khem dễ tạm thế hay là bê đầm miên cầm đá bọn bọn nắng để bây giờ chúng cắt video nó lỡ thơm mò nó có còn hai viên vô tiệt chúng này video laptop vẫn cứ viên sang tại đôi khi tổng áo hỏi xâm rập ASUS ZFIRUS chỉ đọc bằng mối này có sở điện khi đáy còn thay vì thuốc bản lộ bằng tích xâm rập một đời nâng bó xân chia cắt video rồi có pra ca nghe thôn thôn nắng mình bà còn hai ở vô đôi chìa MacBook Pro đáy Windows laptop và có chỉ kén hay load blue screen hay bó xân chia như vậy thà Windows laptop cứ viên chạy chiên MacBook Pro là bây để pra càng nghe dù máu rồi có càng nghe thôn thốn tiếng đây còn hai rồi bỏ Windows laptop nữa vừa khăn đôi chưa còn hai dân họ đá chắc là nó khi bạn miền PA vậy to từ bình thế MacBook Pro có miền còn hai được khi đây chắc là bây để việc cầm đau lao đo cầm đặt mũi đá system cái thà từ bỏ còn hai rồi từ chạy vĩnh viết nó vừa còn hai mau được khi chẳng nè tóc nè render tới pra tới cứ system miền chặt chay sạch tạm đỏ ok khi nhóm cầm miền video clip tiếp ra viền Windows OS nâng Mac OS đá đặc biệt là tập này do chỉ ai điếc không ca xâm rạch chất bằng thang khi chúng ta cầm nóng chương thà The Final Boss Boss cư miên ES chẳng miên này thà thằng pi ní vì cư chỉ mê vẹn bằng chọc mình mèn mùi nà mê mùi nà con trai tê pi ní cư chỉ nè thằng pi đất xa ta đồ biếp này ca prá cư vì khó khăn địa bạc nâng
hay phải khá cho nên phải khá tránh vì cứ chỉ lật phó để khi bằng hai chút nhẹ tỏ để ở hai nhẹ tỏ khi chỉ nhẹ xâm đặt chất công tinh laptop từ tam nhẹ đại cột prap cột ở đại bàn pra lư kê than dây tam kế nhẹ đại sạch xa từ khi nông video nâng là bỏ đi là o khrup giang là bỏ nó là o khrup giang mùi nít cho nên mùi nụ cho nên mùi nít ai từ mơ nhẹ review bất bật cót đại kê mình men xâm đặt thơ video promote từ lư lật phó nâng cứ miễn chán chẳng hạn mình tên, vị chán cứ kê hiện giấy cá bớt kê hiện giấy trăng. Tập mình mưa ở hái nè, tập này ai cứ test to và xem chỉ miễn demo đối chỉ ASUS cứ miễn demo store, hay ở nơi hàng Nika computer ấy cứ miễn demo chán một đại đá. Chứ nếu tập này tập test, nơi lại nó cầm khai vậy, do USB flash từ copy benchmark mưa test mưa cầm thì để dùng thọp ra nữa. Môn đường sầm ra chất tình, nếu bây giờ sầm ra chất hói, mà tôi mới chỉ khó, có việc khó tích tuổi đấy, nếu bây giờ tạo nghiệp tiền tọt bạc nâng ở hói. Nên là bên lôi chán, cứ ai tình tam bê đố, tình tử, bỏ sân dưới khó, tình mùi tiết tử, lụ tình tử, hỏi ập trăm bạch đập mơ video khi làm thế. Tại sầm ra nè đã ọt lối, đôi chắc chồng chẳng cứ, bằng bạc mình thế, nếu bây giờ tình bỏ mùi muối, ọt trong ai tình khó thế. Ta tình mà hói cứ lụ bình bởi gọi chị khác. Ok chứ, ọt con sầm ra cho mơ video mùi đi, chúc cho mùi khi làm video bằng tổ.